Sanibonani molweni ndenamkela ku-SATV ngesixhosa. Umacele ke ubenencoko ke noMangwabe kwi-restaurant ke ngezizathu zokuba angakwazi ke ukuhambela imitshato kaMseleku. Uthi ke imitshato kaMseleku kuba ke yena uMseleku indoda yakhe and unezizathu zoba atsho ngolo hlobo, and uMseleku akayifake iring. Uthi isizathu soba uMseleku angayifaki iring kukuba wayemthembise ngento yoba bazawutshata umtshato omhlophe nowesintu xa sele na-20 years sebawutshata kwaba utshatayo, but ke babephinde bathembisana uba xa besenza i-anniversary bawukwenza lo umtshato omkhulu. So ngoku uMseleku loo nto akayenzi. Ke ngoku uMacele ndicinga uba ubiza uMangwabe ngekufuna ukwenza nje uba amcacisele ngesizathu soba angayi kwinto kaThobile, ngoba nakuye akazukuya for sure if uMseleku akakayenzi le nto kufanele ayenze. So umxelele ke into yoba isizathu sakhe sesoba ke kuye bekungekagqitywa, that's why engakwazi ukuba hambela ke abanye abafazi. Uveze ke nento yoba uMseleku usuke wafokhasa kunumber 5 endaweni yoba focus kule into, and engamxeleli nesizathu sokuba kutheni bengasayenzi le babethe bazawuyenza in 20 years time. So uthi ke futhi kwa into yokuba kube khona isithembu, yena uyibambe ngendlela, uyifumene sephakathi, azange amxelele into yoba umthetho wakhona ngumuntu ozotshata isithembu. Kanti ke uMangwabe yena usixelele into yoba uMseleku yena xa ethetha naye uthi wamxelela umkhulu ngayo yonke into yesithembu, into abavumelana ngayo le. Asazi ke uba ngomphi othetha inyani, ngomphi oxokayo between umamkhulu noMseleku. Khona le video ka-Ayanda ke Borotho asichazela khona ngendlela yoba kwakusenziwa kanjani xa kuthathwa isithembu, indlela esekusenziwa ngayo ngoku engathi ayiseyiyo. Ndicela siyimamele, ndizabuya after. Wayengavumi, wayengacelwa, wayesi-initiator yena. That is why sifika la kuthiwa kwakufanele kuvume umamkhulu, hayi ngoba wayevuma, wayesi-initiator. Because isithembu kwakufanele sibenefit umndeni, sasingabenefit indoda. That is why kwakuyena self umamkhulu, umuntu wesifazane, who would go out and find the woman that would be suitable for the family, because she was addressing a need. She was addressing in need ye family ngaleso sikhathi. Isithembu sasibenefita umndeni, hayi ubaba. Sasingahlangene nokuthi ubaba uthanda bani, sasingahlangene nokuthi ubaba mayejolwa ejola. Kwangeve ukuthi indoda ngoba ivumelekile ukuthi ijole ithatha isithembu. Ubaba mayejolwa ejola. Isithembu kwakuyinto eyayidanelwe ubenefita umndeni. Asingabi namanga ngombhedo. Mbhedo nje, mbhedo. Manga. Sanifundisa ingane amanga, fundisa isizwe amanga. Must fix this country. Sesithule for too long. So leyo ke ivideo ka-Ayanda esifumene ku-TikTok ethetha ngayo ke indlela ekwenzeka ngayo kwisithembu. So umbuzo esinawo ke ngabe uMseleku yena wenza ngendlela eright na xa kanti kwamomkhulu zange amxelele uba ufuna ukuthatha isithembu, kwaye naye wayengazange atsho uba ucela ukwelanywa, uyasindwa ngumthwalo. uMacele uthi uMacele akayazi loo nto leyo, azange ayithethe. nguMseleku owaza nephathi uba ufuna uthatha isithembu. Ithini kanti le nto yesithembu guys? Khanitsho izimvo zenu ke ngesithembu, sibone kuba umthetho wakhona kusafuneka kubuyelwe emandulo na siyofundiswa ngoba isithembu esikanti umthetho wakhona senziwa njani. Maybe sisifunda wrong, sicinga thina siyasirhalela lesi sikaMseleku kanti asenzeke ngendlela eright. Ngapho omnye uthethe enye, ngapho omnye uthethe enye, asazi. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.